Мин аатым Афанасьев Сандал, бэйэм Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназияҕа 11 кылааска үөрэнэбин. Мин бу сайын өрөспүүбүлүкэтээҕи лицейгэ күн диэн сахалыы куттаах, сүрдээх оҕолор түмсүүлэригэр лааҕырыгар сылдьыбытым. Бу бүгүн Саха суола диэн бириитигэр эбээбэр Наталья Михалева Сайаҕа күн түмсүүтүгэр устарыгар көмөлөһө кэллим. Оҕо оҕону батыһар, оҕо оҕоттон үөрэнэр, оҕо оҕоҕо холобур буолар диэн ньыма оттон уруккуттан былыргыттан баар гынан баран бу биһиги бүгүҥҥү олохпутугар тутан ылар дьэ саҥа сонун ньыма курдук көрүҥ быһыытынан олохпутугар киирэн кэллэ дии саныыбын ордук төрөөбүт тылбыт эйгэтигэр хамсааһыннары таһаарыах курдук көрөбүн. Дьэ ону эттээн-мииннээн көрдөрөргө уонна кэпсииргэ Саха суола биэриини бүгүн биһиги сиэним Сандаллыын ыытыахпыт. Үс сыллааҕыттан бэттэх саха олоҕун инники күөнүгэр Күн диэн сыдьаайар ааттаах оҕо аймах хамсааһына соһуччу саҕаламмыта. Күн диэн суруктаах худилаах эбэтэр футболкалаах оҕолор улуустарынан сылдьан бэйэлэрин саастыылаахтарыгар сахалыы саҥарыаҕыҥ, биһиги сахаларбыт, омукпут кэскилин уһанарга кыттыһыаҕыҥ диэн этиилэрдээх көрсүһүүлэри тэрийэллэрэ бастаан дьикти курдук этэ. Биир кэмҥэ түллэн, бүтүн өрөспүүбүлүкэни туруорар форумнар, ыччат түһүлгэлэрэ баар буолааччылар эрээри, ол үксүгэр улахан бэлиитикэ ханнык эрэ буолаары турар өҕүллүүтүгэр анаммыт, биирдэ үллээт, суола суох сүтэн хаалар күүгэн көстүүтэ буоларын көрөн-билэн кэллэхпит. Оттон күн хамсааһынын саха оҕолоро бэйэлэрэ көҕүлээн илдьэ сылдьаллар, түмсүү ис хоһооно сайдан, кэккэтэ кэҥээн, ситимэ бөҕөргөөн иһэрин киэҥник кэпсиир, көрдөрөр кэм кэллэ. Биллэн турар, туох барыта ким эрэ бастаан өйүк киллэрбититтэн, саҥа таһаарбытыттан, суол уурбутуттан саҕаланар буоллаҕа. Аныгы саха ортотугар «Омугум туһугар тугу гынабын?» диэн өйдөрүн-санааларын үлэлэтэр кэрэ дьон баарыттан дьоллоохпут. Оксана Егоровна бу оҕо оҕону көҕүлүөхтээх диэн бу манна хамсааһын намтан тахсыбыта диэн билэбин дии. Оннук. Дьэ хайдах аҕаламмытай? Мин уопсайынан киһи бу орто дойдуга төрөөн баран улахан туох эрэ миссиялаах буолуохтаах диэн саныыбын. Омугун туһугар тугу эрэ суолталааҕы, туһалааҕы хаалларан барыахтаах диэн ол курдук миэхэ наар өйбөр төрөөбүт тылбын харыстаан бу оҕолорбут нууччалытымсыйан эрэллэрин сахатытыахха наада диэн наар толкуйдуур үгэстээхпин. Ол оннук биир үтүө күн алаадьы астыы сылдьан диэтэххэ да оннук саныыбын алҕаабытым. Биир наһаа видеоҕа түбэспитим. Онно оҕолор учууталларын кытта төрөөбүт тыл суолтатын, кини кыһалҕатын, билиҥҥи туругун кэпсэтэ олороллор этэ. Саха оҕолоро. Саха оҕолоро, бу релье оҕолоро этэ, педсовет буола турар видеота этэ. Ону көрөн бараммын тута өйүк түспүтэ, бу оҕолор оҕолору кытта бэйэлэрин маннык түмсүһүннэрэн баран мунньахтатыахха наада эбит диэн. Оҕолор даҕаны бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэн киирэн бардахтарына олус сөптөөх туһалаах этиилэри этэллэр эбит уонна биһи биһигиннээҕэр уһулчу толкуйдууллар эбит диэмин сөп. Ону оннук тута толкуйдаат даҕаны Уйбаан Уйбаанабыска эрийдим. Эн оҕолоргун кытта бэйэм оҕолорбун көрсүһүннэриэхпин баҕардым диэн уонна бэйэм үөрэх салалтабар салалтатыгар сүүрэн тиийдим. Ону утары бардылар. Түөрт оскуолаҕа уонна киин библиотекабытыгар улахан көрсүһүүлэри тэрийбиппит оҕолору кытта. Уратыта диэн оҕолор оҕолор бэйэлэрэ эрэ мунньахтаабыттар. Улахан киһитэ суох, улахаттар биһи мээнэ туран эрэн били салайан эрэ биэрбиппит. Дара туораттан көрөн туран били кутум сүрүм үөрбүтэ, дьэ бу саҕаланна быһылаах, дьэ бу мантан туох эрэ хамсааһын тахсыахтаах тыас-уус иһиллиэхтээх диэммин наһаа үөрбүтүм. Уонна аҕыйах хоноот даҕаны Уйбаан Иванович эрийдэ уонна инник курдук тэрээһини биһи республиканскай тэрийэн эриэбит, онно дьэ намнар кэлээрин саҕалааччы буолбут быһыытынан диэн. Дьэ билигин Намҥа хайдаҕый туруккут? Намҥа да билин ол кэнниттэн үөрэх салалтатыгар үлэлии киирбитим. Онно биһиги улууспут главатынан саха концепцията диэн үлэлиир улууспутугар. Ол онно олоҕуран биһи үөрэх салалтата 23 сыллаахха биир кэлим иитэр-үөрэтэр диэн сахалыы программа ылыммыппыт. Ол онон үлэлиибит, ол чэрчитинэн биһиги оскуолаларга бикээс таһааран, хас биирдии оскуола күн түмсүү тэрийтэрбиппит, салайааччы анаппыппыт уонна сыл аайы иккитэ, үстэ били оҕолорго анаан сахалыы эйгэлээх фестиваль ыытабыт. Олох халалтаҕа итиннэ бэйэтин өйүн-санаатын эмиэ уурар буоллаҕа дии. Оннук дьаһалтабыт эмиэ олох сахалыы туохтун өйүүр, баһылыкпыт игин мунньахтарын сахалыы ыытар, тыл этэр буланаар сахалыы тыл этэр, оннуттан уопсайынан инник проектар игин өйүүллэр. Бэйэҥ идэҥ хахатыла дуу, эбэтэр туохтан эн ол тугу көрөҥҥүн оннук ыксаллаах санааҕа кэлбиккини? Сахалыы тыыным наһаа баһыйар, ол хаҕана бэйэм урбаанньыт этим, иистэнэбин, битик диэн ательелаах этим, онно били куруук соҕотох уонна сахалыы видеолары көрөр этим, сахалыы кинигэни ааҕабын, дьэ уонна ол аахпыппын, көрбүппүн кэлэммин иистэнэ тураммын эргитэ саныыгын. Эргитэн, урбатан, толкуйдаан, оннук гынаммын биирдэ төрөөбүт тыл кыһалҕатыгар ылларан кэбиһэммин, хайдах эрэ били ыксал туруга киирбитэ. Баара-суоҕа бу сүүрбэччэ отучча сыл хаалла диэн кыдырынаһа ыксаабытым. Бу билин нууччалыы хаҥаран чобугуру сылдьар оҕолорбут сүүрбэ сылынан ыал буолуохтара да, оҕо төрөтүөхтэрэ, онно бэйэлэрин оҕолорун сахалыы хаҥардыахтара дуо диэн, ону оҕолорбор наан инньэ диэн толкуйдатабын. Ол аата санаан көрүн эһиги бу тугу бүтэһик сахаларгыт дуо диэн. Бүтэһик саха буолуман балтыларгытын, бырааттаргытын инник сахатытын, төрөөбүт сыкытын харыстыырга үөрэтин диэтэхпинэ оҕолорум оҕолорум харахтара били олох умайа түһэр, чуумпуран хаалаллар, онон уһаран токкуйдуур харахтарын көрөр көргө наһаа үчүгэй буолааччы. Эн хас оҕолооххунуй? Мин бэйэм үс оҕолоохпун. Бэйэбит дьиэбит дьиэ кэргэммитигэр эмиэ оҕолорбутун сахалыы иитэбит, ийэ, аҕа дэттэрбиппит ыраатта. Онуттан бэйэм суруйабын, хоһоон игин айабын. Ол иһин били суруйааччылары игин үөрэтэ сатыыбын. Дьэ, хаха иһин уһулуччулаах, биллиилээх дьонноруттан саҕалыыбын. Күн оҕо хамсааһынын кыттыылаахтара сайынын лааҕырга, кыһынын тэрээһиннэргэ элбэхтик мустан, иннибитигэр турар соруктары таһынан, төрөөбүт омукпут үгүс өрүттээх кыһалҕаларын дьүүлэһэбит, ааспыт кэлэр кэмнэрин туһунан сэһэргиир ытык-мааны дьону кытта көрсүһэбит. Бүгүн бу өрөспүүбүлүкэтээҕи лиссиэй-интэрнээт библиотекатыгар куорат хас да оскуоларыттан Нам, Хаҥалас улуустарыттан доҕотторбут кэллилэр уонна күнү маҥнай тэрийэн, аат биэрэн үлэлэтэн барбыт, билигин идэлэрин талан, устудьуон буолбут эдэр дьон бааллар. Александрян бу оскуола үөрэн харыттаххынан күн түмсүү тэриллибитэ дии. Ити хайдаҕа этэ? Онон бастаан миигин бэс ыйын төрдүс күнүгэр төрөөбүт тыл түмэр түһүлгэһигэр ыҥырбыттара. Онно оҕолор туохтарын проектарын истэммин бу араас-араас тугунан хааланар бардахтара дии эйгэлэринэн ким видео, ким туох акция тэрийэн туох олимпиада диэн ону истэммин бу ону ким тэрийэрий диэн ыйытыыга кэлбитим бу. Ону ким көҕүлээн хайаан, үбүлээн хайаан таһаарыан сөбүй диэммин. Оннук тэриллии суох буоламмыттан ол оҕолорго таххаммын дьэ бу биһиги түмсэммит ол ол проекторгытын тэрийдэхпитинэ биирдэ табыллыахпыт диэн тыл эппитим. Ону ол тыл эппитим кэннэ аныгыс күнүгэр үлэлиир тахпыны туохтан эрилиттэн эрийбиттэрэ. Бу манна кэлэҥҥин бу Иван Иванович инник кэпсэтиэн баҕарар диэн эппиттэрэ. Эн бэйэҥ онно айыы кыһатыр үөрэн сылдьар буоллаҥ дии. Айыы кыһатын онус кылааһын бүтэрбитим онно. Аха. Билсиһэн киирэн бардыгыы тиҥин. Туох ханнык үлэлэри ыыппыккытый бастаан? Бастаан лааҕыр буоллаҕа дии бастаан. Онно биллиилээх дьону кытары көрүһүннэрбиттэрэ, Мэҥкээрэби кытары холобур. Ол көрсүһүүлэр быстарыгар биһиттэн бу маннык түмсүүлэр иэххэ наада диэн мин бастаан тыл эппитим бутта. Ааппытын да биир нэдиэлэни быһа хайаабыппыт дьүүллэспиппит. Туох буоларый, ким буолабытый диэммит. Ону бу Софронеева Таисия бэккэ эппитинэн күн диэн ааттаммыппыт биһиги. Эн хантан ол кэлбиккиний? Мин Саха гимназияттан кэлбитим лааҕырга. Онно биһигини үөрэппиттэрэ. Онно саха историята баар этэ. Ол историятыгар наһаа үчүгэй учуутал үөрэппитэ. Кини тох диэн кэпсээбитэ. Били биһиги өбүгэлэрбит хуннар бэйэлэрин хун диэн аттыыллар эбит. Олор ити аата киһи диэн эбит. Онтон тыл уларыйан хыккыга булбута. У үйгэ буолбута, ол иһин күн буолбута. Ону эн бу туох түмсүүнү оннук ааттыахха диэн эттиҥ. Аха. Күн диэн оттон киһи буолар. Өссө күн диэн күн аайы, каждый день диэн хайан тохтаах хуолталаах. Күн диэн хаамай биһиги убаастыыр хулуспут солнце. Сүгүрүйэр. Сүгүрүйэр сулуспут буолар. Солнце. Күн диэн онтон булаахпытыгар үрүҥ күн баар. Оны хаама хергэх түгэннэргит ханныктар этилэр эһиги ол сылдьаргытыгар? Сайын оттон биһиги мустаммыт ол лааҕырга буллаҕа деп хин мастаан. Ону лааҕырга за бу арас алаас улуустаттан оҕолор кэллэхтэрэ. Ону бараларыгар хордохтаан бу ким Хаҥаласка баран хайыыр, онно ким Никифоров Арчылаан бартын көҕүлээн ол Хаҥаласка тэрийиэххин наада диэн ким Артем Намҥа Артем диэн нам уола баара Намҥа тиийэҥҥэ бэйэҥ оскуолар тэрийиэххин наада диэн бу ырлиилар бэйэбит бэйэлэрэ туспа айыы туспа диэн маннык оҕолор оҕолор бэйэбит хорудах хайаан бараммыт тарҕастаппыт дьэ улуустарбытынан уонна туох үөрэх тугар дьыла хаалыммытын кэннэ онно улуустарга тэриллиэхтээх диэн этэ. Онон хорудах анньаппатпытат. Ону ол хайда хорудах төһө туолла дьэ? Отон көрөргүтүн курдук өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн буолуохтаах диэммит унтуйбут сыалбыт орпут оттон истиһэн эрэбит унтуйбут. Онон эһиэхэ хайдах оҕолор кэлэллэрий? Хаҕылыы сүрдэ хаҥарар, хаҕылыы эйгэлээх оҕолор да бааллара, хаҕылыы билбэт да, хаҥарбат да оҕолор бааллара. Ону бу биһини кытары көрсөн, оҕолору кытары кэпсэтэн, бу хаҕылыы эйгэҕэ бастаан бастакы киирбит туоттар оҕолор бааллара. Ону истэннэр тостуулар бүттэрэ. Эн билигин дьэ Москва үөрэнэҕин дии? Хайдаҕый тугуй үөрэҕиҥ? Мин высшая школа экономики иккис курсу үөрэнэ сылдьабын. Экономика халаатыгар. Бу Сахам сирин экономикатын үөрэтээрибин тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн бу ол өттүнэн бу бырайыактары ыыта сылдьабын онно ыытаары сылдьабын. Туох биһиэхэ үөрэхпитигэр иккис туох курс курдук баар майнер диэн. Онно ол туспайын бэйэн кыра специальностьтанааҕын. Онно мин тугу талбытым. Государственный проект развития диэн. Онно туохтары улахан дьоннору кытары көрсөн, холобур бу кэлиэм иннинэ кимниин көрсүү буолбута. Россия президенин администрациятын солбуйааччытын кытары көрсүһүү буолбута. Онно ол бу араас-араас ыйытыылартан киниттэн ыйыталаспаппыт. Ону бу ол чэрчитинэн мин бу сахам сирин тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн бу экономикатын хайдах сайыннарыахпытын сөбүй диэн вопрос туруоруохпун баҕарабын. Билигин онтон токкуйду сылдьар буоллаан дии элбэх өттүнэн. Онон дьэ бу хакатылын билэриҥ да билбэтиҥ да улахан хуолталаах курдуктуу хуохту. Дьэ хайдаҕай бу республика таһыгар баран олордоххо. Төрөөбүт тылын эйиэхэ тирэх буоллаҕына биирдэр эн хайдах гынап буоллаҕа Хака тылын үөрэтэллэр дии эһиги преподавателлэргит. Үөрэтэллэр. Тоҕо дииллэрий? Интэриэһинэй буоллаҕа дии. Саха тылбыт бу түүр урукку тугун тылын бэйэтин иһигэр хаалларбыт буолан Россия да үрдүнэн, аан дойду да үрдүнэн ол улахан интэриэстээх. Бу урукку тугун хаалларбыт диэн. Биһиги Москуба куорат экэниэмикэ үрдүкү оскуолатын учууталлара уонна устудьуоннара буолабыт. Сахалар буолбатах эрээрибит, саха тылын үөрэтибит. Сахалар төрөөбүт тылгытын тыыннаах ылларбыккытынан уонна өссө айыннара сылдьаргытын сөҕөбүт. Киэҥ Россияҕа аҕыйах эрэ тыл бу курдук үчүгэй туруктаах. Бу барыта аҥардас Саха сиригэр эрэ буолбакка, республика таһыгар эмиэ биллэр уонна тарҕанар. Александр эһээтэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун суруйааччыта, прозаик уонна драматург Василий Васильев Харысхал үбүлүөйдээх тэрээһиннэрин ыытыһа Дьокуускайга анаан-минээн кэлэ сылдьар. Күн оҕолоругар эрэ буолбакка, Саха сирин оҕолоругар туох диэн этиэххин баҕараҕын? Бу үйэҕэ саха кэскилэ, саха дьылҕата быһаарыллар кэмэ буолар. Онон биһиги бу эдэр ыччат, оҕолор бу сахабыт тылын үөрэттэхпитинэ эрэ сахабыт бу туга кэскилэ баар буолуоҕа. Ханнык оскуола үөрэнэҕитий, ханнык кылааскытый уонна ааккытын холгутун баһаалыста этиэххит дуу? Аха, мин аатым Никифорова Нарьяна Михаил Ефимович аатынан төрдүн оскуола үөрэнэм, тохсус класспын. Мин аатым Запивалова Саяна. Мин эмиэ Михаил Ефимович Николаев аатынан оскуолаҕа үөрэнэбин. Тохсуса. Мин аатым Иванова Зина. Мин эмиэ төрдүнэс оскуолаҕа үөрэнэбин. Эмиэ тохсус класспын. Күн түмсүүтүн хантан билбиккитий уонна тоҕо кыттыыны ылбыккытый? Күн түмсүү туһунан мен Любовь Николаевна Алексеевнаттан билбитим. Биһи кыттыыбытын ылбыппыт ол иһин биһи бэйэбит оҕолорбутугар инник жаһанааны тиэрдээрибит, бу саха тылын сайдаарыбыт эмиэ бэйэбит же оскуолабытыгар ити кыракый оҕолорго начальный класс оҕолоругар. Хада эге оскуолаҕа баһаста этиэххит дуу? Биһи оскуолабыт улахан, киэҥ, үгүһэ сахалыы оҕолор, сахалыы тыыннаах, сахалыы хаҥарар, сахалыы кэпсэтэр игин оҕолор. Бастакы сентябрьтан туох үтүө күнүнэн диигиттэн ирдээбиттэрэ. Мин Саха гимназиятыгар онус кылааска үөрэнэбин, аатым Савинова Сайнаара. Мин аатым Гуляева Полина, мин бэйэм эмиэ Саха гимназиятыгар 11 кылааска үөрэнэбин. Мин аатым Николаева Олеся, мен 17 оскуола тохсус кылаас үөрэнээччитэбин. Мин эмиэ 17 оскуола үөрэнээччитэбин, Семена Сандаровын, тохсус кылаас үөрэнээччитэ. Мин күн туһунан учууталбыттан билбитим. Кыттыыны ылбытым тоҕо диэтэр, биһиги саха буоларбытын умнуо суохтаахпыт уонна төрөөбүт тылбытын өйдүү сылдьыахтаахпыт диэн. Биһиги оскуолабыт бэйэбит Саха кэскилэ диэн оҕо ыччат тэрилтэтэ баар. Республиканский лицейи кытта олох чугастык үлэлэһэбит. Биир сыаллаах-соруктаах үлэлэһэбит дии саныыбын. Биһиэхэ уонна тес оскуолабытыгар хэп совет старшеклассников диэн баар. Онно хэнтээбиргэ мэннэ киирбитим. Уонна релига вот күн хамсыыта буолар диэбиттэрэ. Барытын кыратык кэпсээбиттэрэ. Уонна интирэһэргээбитим хэп онно мин бэйэм саха тылга уонна култуураны билиэхпин баҕарым диэмин туох кыттыын ылбытым. Эһиги улааттаххытына ханнык идэҕэ киириэххитин баҕараҕытый? Мен прокурор буолмаро адвокат дьоннору праваларын защищадахмаарон. Ону тоҕо диэтэххэ, ону больше всего логика үлэлиир. Киһи өйө-санаата, ону бэйэн көрөн үлэлээн. Оттон уопсайынан мээник тугу өй үлэлиирин бына сөбүлүүм диэххэ сөп. Атын үлэлэттэн ол иһин талбытым. Оччоҕо бэйэн гуманитарий класскын да? Аха, гуманитарийнайбын. Мин пока что талаликпин, но дизайнер ду айтишник су ол быһынан талылдым. Мен алын класстар учителлар буолуохпун баҕарабын. Оҕолору кытта кэпсэтэрбин иһэбилиибин. Мин өссө быһаарына иликпин, ол эрээри киинэ эйин өттүгэр барыахпын баҕарабын. Актер диэ? Актер либо режиссер. Мин бэйэм оҕолору кытта үлэлэһиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, ахсыс класстан оҕо хамсааһыныгар баар буоламмын, оҕолору кытта ото инники үлэбин ону кытта сибээстиэхпин баҕарабын. Мин идэбин оссо отолоно иликпин даҕаны туох медиа пространство диэки барарым буолар тоҕо тэргэ туох киһилэри кытта кэпсэтэрбин билсиһэрбин сөбүлүүбүн. Мин тала иликпин даҕаны стюардесса буолуохпун баҕарбытым. Кыргыттар эһиги бу лицейи бүтэрэн бараҥҥыт саха тылыгар киирбит эбиккит үөрэнэ. Иккис курска бүгүн билигин иккиэн бииргэ үөрэнэ сылдьаҕыт. Ото дьиҥэ бу лицей математиканы индириҥэттэн үөрэтэр диэн курдук дии. Саха тылын тоҕо талбыккытый? Ото бу лицей бэйэтэ алта хайысхалаах гуманитарнай ол иһигэр баар. Биһиги гум хайысханы бүтэрбиппит уонна ол саха тылбытын өссө дириҥэтэн үөрэтиэхпит, чинчийиэхпит диэммит баҕа санаабытынан ол халга үөрэнэ киирбиппит. Куоракка үөрэнэ сылдьар буолаҥҥыт күн хамсааһыҥҥытыгар кыттаҕыт буоллаа дии? Атын биһини ыҥыраллар. Бу бүгүн эмиэ атын ыҥыралах сылдьыс буолан кэлэн олоробут. Холобур бүгүн кэлэн бараммын олох саҥа оҕолору көрдүм. Ол аата күн хамсааһын кэҥээн иһэр диэн өйдөбүл туох түмүккэ кэллим. Ото ти биһиги хас оскуола аайы бараммыт проект тэрийэбит. Ону ол проекпытын дьиҥ олоххо киллэриэххэ наада диэн. Холобур, ото проекка бу үксүн туох баар буолааччы саҥа приложение сахалыы холобура самоучитель диэн бэйэн үөрэтэҕин диэн. Холобур, ол оннук тугу приложениены биһиэхэ бу лицей үөрэнээччитэ Артемьев Георгий оҥорбут этэ. Кини бэйэтэ нууччалыы хаҥаран, бэйэтэ баҕа санаатынан үөрэтиэн баҕаран инник приложение оҥорбут этэ. Холобур, ити эмиэ үчүгэй холобур. Кини бэйэтэ нууччалыы хаҥарар дьабытаамастан, онтон бэйэтэ интэриэһиргээн саха тылын үөрэппит этэ. Уонна бу маннык туохха төлөпүөҥҥэ оннук приложение киллэрдэххэ дьэ бу мин курдук билбэт. оҕолор маннык бэйэлэр бэйэлэрин үөрэтиэхтэрин сөп дии санаатаҕа дии. Сүрүн сүрүннээн оҕолор ыччат хайдаҕай бэйэлэрэ хахаларын тылыгар сыһыаннара эҥин. Саха тылбыт сүппэтин симэлийбэтин туһугар үлэлиибит буоллаҕа дии. Уонна бу билиҥҥи турукпут саха тылбыт сүтэн эрэр диэн суох буолуо диэн аҕыйах ылынан суох буолар ини диэн эрэнэбит. Бэйэҕитин туохха бэлэмниигитий билим өттүгэр дуу, учууталлыы барарга дуу? Учууталлыы барарга. Нам улууһуттан дьаатта. Бэйэҕит туһунан кэпсиэххит дуу, кыратык? Мин атым Шадрина Эвилия. Намнааҕы иккис нөмердээх орто оскуолатын онус класс үөрэнээччитэбин. Мин Новгородов болоппун. Бартаһаан орто оскуолатын үөрэнээччитэбин. Күн түмсүү намылуун салайааччытын. Мин аатым Попов Эрхан диэммин. Мин Нам бастыҥ нөмердээх оскуолатын выпускнигабын. 11-инэн бүтэрбитим. Бэйэм билигин бу Якутскай педагогическай колледжка үөрэнэбин. Бэйэм уонна Икки сыллааҕыта күн түмсүүгэ киирбитим. Бастакы туохтарга киирсибинньэххэ. Биһиэхэ билигин улуустааҕы күрэхтэр буолаары тураллар. Холобура, Айыко. Оскуоланан кэрийэ барыахтаахпыт. Саҥа оҕолору, активистары набор. Бу эһиги үлэҕитин төһө оҕолор хайҕыылларый? Оҕолор буолбакка оттон улахан дьоннор Бээлэр наалаах дииллэр, кырдьаҕас оо хаастаах убайдарбыт иһин. Туһалаах дииллэр тоойуохха кэлин бу кыра оҕолор бырааттарбыт, балтыларбыт улаатан эрэн төлөпүөҥҥэ аралдьыйаннар үксүн чалыһаҥар буолаллар. Аны бэйэлэрин төрүт тылларын өйдөөбөттөр, билбэттэр, улахан дьоннор төһө билиилэр биһи туохпутун күн түмсүү тэрээһиннэрин. Бары нуччалыы хаҥыраллар. Онно мин санаабар бу бэйэм тус санаам хэп. Мин туох түлүпүөн нөҥүө хэп эмиэ. Гынан баран маннык сахалыы переводтаах маннык туох оҥоруох баҕарабын. Туох эрэ оонньуу дуу, туох дуу уонна ону үчүгэйдик маннык улаханнык рекламалаатахха оҕолор ол оонньууну оонньуохтара дии саныыбын. Уонна онно ол оонньуу иһигэр маннык кинигэ курдук эмиэ тугу эрэ киллэриэххэ сөп дии саныыбын. Онно ол кинигэни эмиэ ааҕыахтарын сөп буоллаҕа дии. Сахалыы ыллыыгын дуу, туойаҕын дуу, баардыы дьарыктанаҕын буолуо дуу? Мин олоҥхолуубун даҕаны, тойуктуубун даҕаны, оһуохайдыыбын даҕаны. Намга миигин эбилэ сатаабатаҕа тохтоһуох дииллэр. Атын инник фольклор өттүнэн мин бэйэм кыһаллан туран маннык туох баар сахалыы инструмент да буоллун хайыы сатыыбын. Бэйэм оскуолам нуучча оскуолата хэп. Оһолин мин оскуолабыттан соҕотохпун. Соҕотохпун дьэ. Детсадкыттан, оскуолаттан элбэх сахалыы тэрээһин баара буоллар, олус үчүгэй буолуо этэ. Бэйэн онтон тугунан дьарыктанаҕыный? Мин сиэринэн, кылынан хатабын, ситэбин, дэйбиир, ин араас харысхал оҥоробун, олоҥхолооччум, культура өттүнэн үчүгэйбин. Биһи то сахалар бэйэбит киэн телефон айбаппыт бу. Сахалыы приложение бэйэбит эмиэ олус аҕыйах телефоҥҥа. Онтон бэйэбит күүспүнэн дуу ол баҕанаабытынан хотя бы бэйэбит бэйэбиттэн балыстарга бырааттарбытыгар ол хайыахха наада. Сахалыы тылга үөрэтиэххэ наада, сахалар остуоруйаларын сүдүк кэпсиэххэ наада. Онноҕор ол телефон уһуруссарга, сахалыы уһуруссарга үөрэтиэххэ наада. Ити сахалыы клавиатура хөпкө уһуруйа хатаатынар иһиннэн сахалыы. Мин билэр оҕолорбуттан инник сахалыы клавиатураны туттар оҕо ким даҕаны суох. Төһө да күн түмсүү, оҕолор бэйэлэрин эрэ киэннэрэ диэтэрбит, кинилэр аттыларыгар көрөр-истэр, ардыгар айымньылаахтык салайан да биэрэр улахан дьон, учууталлар өрүү бааллар уонна баар буолуохтаахтар даҕаны. Үчүгэйэ сорох улуустарга үөрэҕирии салалталара, оскуолалар бу хамсааһыны бэйэлэринэн өйөөннөр, оҕолор түмсүүлэригэр күөх уоту биэрэн сайыннараллар. Улахан дьон үөрэнээччилэр бэйэни салайыныыларыгар олус кимэн кииримээри, туһугар эмиэ уустук быһыыга-майгыга сылдьаллар быһыылаах. Людмила Моисеевна, оскуолаҕа үлэлээбитиҥ төһө өр буолла? Мин оскуолаҕа үлэлээбитим биэн сыл буолла. Дьэ уонна ол бу биһан сыл үлэлиириҥ тухары маннык хамсааһын диэн баар этэ да бу күн киэнин курдук. Оттон биһи хаҕына үксэ барыта нууччалыы этэ. Ону бу кэлин үс сыл анараа өттүгэр бу маннык күн диэн оҕо тэрилтэтэ оттон үлэлээн эрэрди. Ону оттон мин аан бастаан биллэрии баар этэ. Туох куоракка оҕо төрүт тылын түһүлгэтэ мунньустар үһү диэн. Ол иһин ону көрөн баран оттон биһи Хаҥалас улууһугар саха тылларын учууталларын бөлөҕө баар. Ол бөлөҕөр Анньыттан биллэрии ыыппытым маннык ким баҕалаах мунньустан ол ити түһүлгэҕэ киирэн кыттыыны ылыаҕым диэн. Уонна оттон биһи халайааччыбыт Спиридон Шишигин мас автобус биэрэн биһиэхэ ону биһи бу ой оскуолата Өктөм Тиит-Арыы Хаҥалас Покровскай Хаҥалас улууһун оҕолоро Бу киирэммит кыттыыны ылбыппыт. Онно оҕолор киирээт даҕаны көрөн, сүрдээҕин сэргэхсийэн, кырдьык бу биһиэхэ төрөөбүт тылбыт наадалаах, биһиэхэ бу сүтэн эрэр эбит, ону биһиги эмиэ үлэлэһиэхтээхпит диэн кинилэргэ өй-санаа киирбитэ. Холобур, сүттүбүт, бүттүбүт диэн санаа, өй-санаа биһи кинилэри уһуктаахпыт, үлэлэстэххэ туох барыта кыаллар буоллаҕа дии. Ону мен холобур биир бэйэм толкуйдуубун. Хас биирдии оскуола салайааччытыттан ити тутулуктаах дии саныыбын. Күн түмсүүгэ оҕо бэйэтэ лидер быһыытынан уонна бу киэн эйгэ атаххан сатаан саҥарар, иҥэрэр, аны буоллаҕына дьаһайар уонна били бэйэтин санаатын сайа этэригэр эмиэ күүстээх. Ону оҕолор холобур бу хахалыы хаҥарар, бу кини барытын холобур тугу санаабытын сайа этэр диэн оҕолор эмиэ холобур нууччалыы иитиилээх оҕолор көрөллөр. Онон ити көрөннөр эмиэ кинилэргэ холобур сахалыы саҥа уонна сахалыы өй-санаа баҕа санаата кинилэргэ эмиэ киирэр дии саныыбын. Күнү кытта тэҥҥэ сырдаа, кэрэ кэскили түстээ! Мин аатым Архипова Күннэй Алексеевна, Покровскайтан сылдьан, бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар үөрэнэ сылдьабын. Мин аатым Ефимов Петя, ахсыс класс үөрэнээччитэбин. Мин аатым Еремеева Саяна, биһи бары биир оскуолаттан сылдьабыт. Мин күн түмсүү туһунан Никифоров Арчылан уонна Варламова Милена туһуттан билбитим. Кинилэр манна Ойкумена диэн лааҕырга кэлэн күн түмсүүнү тэрийээччилэртэн буолбуттара. Ол онно биһи оскуолатыгар баран улахан мунньах буолбута. Онно мин ол мунньах буоларыгар хаҥардыы сэттис класска киирбитим. Ол балаҕан ыйыгар мунньах буолбутугар онно интириэһиргээн сэттис класстан күн хамсааһыҥҥа киирэн үлэлии сылдьабын. Мин күн түмсүүтүн саха тылын учууталыттан билбитим. Онно набор буола сылдьыбытыгар мин киирсибитим куоракка лига. Биһиги бу билигин ынырык элбэх тэрээһин оҥордубут, ону билигин туохпут оҥоруохпутун баҕарабыт. Сахалыы киинэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт оҕолорго. Барылара мустан баран. Туох туһунан ханнык киинэний? Онтон киинэбитин тала иликпит. Ол гынан баран тоом эт маннык көрдөрөр, тугур маннык интириэһинэйир оҕолор бары интириэһиргиир кинилэрин саха тылын кытта сыһыаннааҕа. Биһиги оскуолабытыгар элбэх саха тылын культуратын сайыннарар кружоктар бааллар. Ол кружоктары сайыннаран хомус кружога баар оһуохай олоҥхо, уонна саха остуоруйаларын кэпсээннэрин театр кружога баар. Ол ону бу күннэри түмэн мин бастакы нөмердэх орто оскуолатын сайылааччыта буолуом председатель. Ол онно оҕолорум уһан тэҥҥэ үлэлээн алын кылаастартан 11 класс оҕолоругар дылы саха тылын сайыннарар былааннаахпыт. Онно элбэх үлэ бара турар. Биһиги сахалыы оонньуулары саха тылын сайыннарар сайыннарар хайдах баайын көрдөрөр оонньуулары тэрийэн оҕолорго оонньотобут уонна интэриэстэрин тардаһатыыбыт. Биһиги балаҕан ыйын ортотугар станцияҕа оонньуу оҥорбуппут оскуолабыт иһин. Уончака станция баарта, онно станция бүтүү кэнниттэн араһаны кыракый оонньуу буолбута, ол оонньуу кэнниттэн дискотека буолбута, сахалыы дискотека. Биһи дьиэ кэргэммитигэр бары сахалыы кэпсэтэбит, быраатым эмиэ үчүгэйдик сахалыы саҥарар. Мин дьиэ кэргэним хаамай кыракый эрдэхпиттэн саха, сахалыы тыыннаах ийэлээх, аҕалаах, эбээлээх, эһээлээх буолан сахалыы иитиллибитим. Ону хаамай кыракый эрдэхпиттэн дьиэ дьиэ кэргэммэр оскуолаттан тиийдим даҕаны сахалыы саҥарар этибит. Балтыларым, бырааттарым бу хаҥырдыы төрөөбүт игин телефон тутан нуучча тылын бээлэригэр ылынан эрэллэр. Саха тылын кэпсэппэттэр. Сюжет толкуйдаан ким мультик оҥорор сахалыы ырыаны сайыннараар гынабыт уонна сахалыы ааҕыыны. Алын класстары сахалыы аахтаран өйдөрүн-санааларын саха омук буолар буолабын диэн настройдаан биэрээр гынабыт. Улаатан баран бээлэрин саха омукпут диэн сананыннар гына. Мин дьиэ кэргэммэр бары сахалыы саҥараллар, ким да нууччалыы олох саҥарбат. Кыраһааспыттан оттон ийэм аҕам сахалыы саҥарар этилэр, ону мин истэммин хайааммын сахалыы саҥарабын. Дьиэбитигэр бары сахалыы кэпсэтэн мин икки эдьиийдээхпин, олор эмиэ сахалыы кэпсэтэллэр. Күнү кытта тэҥҥэ сырдаа, кэрэ кэскили түстээ! Бэйэн хантан сылдьаҕыный уонна кимни ааттааххыный? Мин Ситцева Сана Кодиммин, Чурчта гимназия 11 кылааһын үөрэнээччитэбин, билиҥҥи күн оҕо хамсааһын президенэ буолабын. Бу ханнык улахан үлэни оҥоро сылдьаҕытый? Онтон биһиги үлэбит буоллаҕына ыытыллыбыта, ыытылла турар уонна ыытыллыахтаах. Мин аан бастаан була Тааттаҕа сылдьаммын күн оҕо хамсааһын туһунан быйыл саас саҥардыы билсибитим. Онно ол кэнниттэн бу Чурапчыга кэлэн бараммын оскуолабар тэрээһин ыыппытым. Онтон хасыҥы уже күнүгэр биир нэдиэлэ устатыгар Чурапчы нэһилиэгин оскуолаларын барытын кэритэлээн күн оҕо хамсааһын туһунан сырдаппытым. Ол кэннэ Клара Пантелеймоновнаны республикатааҕы интернат оҕолорун ыҥыран бараммын, ыччат киинигэр тэрээһин ыыппытым. Онно буоллаҕына Клара Пантелеймоновна кытта тэҥҥэ үлэлэһэн, биһиги күнү хамсааһын туһунан улууска тэрээһин ыыппыппыт. Ол кэннэ миигин бу сайын лааҕырга ыҥырбыттара. Ол лааҕырга кэлэн баран мин элбэх тумус тута дьоннору кытта билсэммин, биһиги лааҕыр инники үлэтин былааннаан кэпсэппиппит. Уонна элбэх оҕолору кытта алтыһан, кэпсэтэн, дьоннору кытта билсиһэн, араас маннык куорат киэн туттар сирдэрин көрөн бараммыт, күн оҕо хамсааһын хайда үлэлиэхтээҕин өссө күүскэ бигэргэтэн, саҥа халааччылары талбыппыт. Аҕа сулустарынан түрбэтиэт оҕо буолан, биһиги лааҕырга үчүгэй бааты сылдьыбыппыт. Ол кэннэ бу соторутааҕыта балаҕан ыйыгар биһиги Өстүктээх лицей-интернакка кэлэн бараммыт, элбэх араас оскуолалартан кэлэммит бэйэбитин билиһиннэрэн, элбэхтэ кэпсэтэн, улахан дьоннор туспа оҕолор туспа буолан биһиги Сүргэтэҕэ лицей-интернакка мустан бараммыт, инники туох оҥоруохтаахпытый диэн кэпсэппиппит. Онно оонньуу быһыытынан, уонна форсайт сессия нөҥүө, уонна былааннааһынынан биһиги буоллаҕына инники сыллааҕы туу оҥоробутун токуйдаабыппыт, кэпсэппиппит. Уонна оскуола аайы, улуус аайы биһи биирдии халааччыны талбыппыт. Улуус аайы бар дуо? Бу күн оҕо хамсааһына биһиэхэ улуус аайы хоох, ол гынан баран уон улахан улууска батыгар бар уонна куоракка үксүн оскуолаларга барыларыгар бар күн оҕо хамсааһына. Дьиэҕэр бары сахалыы хаҥыраллар дуо? Онтон биһи билигин, билиҥҥи турганы хахалыы хаҥырабыт. Гынан баран биһиги игэрэ маҥарын кытта уруккуттан наар кинигэ ааҕар этибит, онон ол кинигэ ааҕарбыта биһиэхэ библиотекаҕа наар нууччалыы кинигэлэрин тирэгээн ааҕар этилэбит. Ол онто сылтаан биһиги хайа эрэ кэмҥэ иккиэн балтыбынаан нууччалыы хаҥыран киирэн барбыппыт, онно биһи аҕабыт уонна ийэбит иккиэн хахалы тынах буоланнар биһигини хахалыы хаҥарга үөрэппиттэрэ, онно билигин биһи хахалы тылынан хаҥарабыт уонна хаха тылбытын тынан киэн туттабыт. Билигин балтым эмиэ мин курдук күн хамсааһыҥҥа бар. Кини онно буоллаҕына тииҥ бэлиэлээх, уонна кини ол тииҥ уруһуйдарынан саха тылын туһунан кэпсиир, сүбэ биэрэр уонна оҕолорго анаан кини оннук контеннаах диэн нууччалыытахха. Күн хамсааһына эйиэхэ туох суолталааҕый? Ото күн бу бэйэм тус бэйэбэр миэхэ олохпор күүскэ киирэн олохпун тосту уларытта диэххэ сөп. Миэхэ күнтэн күн элбэх хамсааһын баар буолла, элбэх оҕону кытта билсистим, алтыстым, саха тылын күүскэ бэйэбэр ыҥырэнэммин, саха тылбытынан хаҥарабын диэн киэн туттабын. Патриотизм дойдунат санаам быдан күүһүрдэ диэххэ сөп. Мин улууспар, дойдубар, дьиэ кэргэммэр даҕаны, оскуолабар элбэх үлэни киллэрдим диэн үөрэбин уонна инникигэр эмиэ үлэлиэм диэн эрэнэбин. Онтон оскуолабын бүтэн бараммын салҕыы устудьуон үөрэххэ киирэн бараммын эмиэ бу күн хамсааһын туһунан истэ-билэ көрө сылдьан уонна салҕыы үлэлиэм диэн эрэнэбин. Бэйэм буоллаҕына саха тылын билэр киһи саха тылын таптыыр, өйдүүр эрэ киһи өбүгэлэрин кытта күүскэ маннык сибээстээх буолар диэн билэн турардаахпын. Саха тылын билэр эрэ киһи айыылара киниэхэ көмөлөһөллөр, өбүгэлэрэ күүскэ бэйэтин сыалын-соругун, дьылҕатын арыйаллар. Оҕолор эйигин кытта наһаа көхтөөхтүк ыллыыллар эбит дии. Ити курдук дьэ мэлдьи хайдахта? Тын мэлдьи диэххэ паха биһиги бу ыры киһэтин тэрийии диэн биһиэхэ туох бу биир сүрүн үгэспит буолар аха ол иһин Тэбин бэйэм бу ыллыырбын эмиэ олуһун диэхэ бүлүүбүн урут оҕойдохпиттэн күн бүгүҥҥэ диэри уонна бу ырыа эйгэтин хайаан тэрийэн хайаан иһинтэн үчүгэй баайтык бары оҕолору кытта тэҥҥэ ыллааччыбыт но оҕолор бары үрдээх көхтөөх оҕолор буолларын быһыытынан эми үчүгэй баайтык ыллааччылар Хабатардан ылаллар. Республиканскай лицейгэ былырын 2024 сылга үлэлии киирбитим аха. Ону мин ол иннэ бэйэм да үчүгэй баар сылар этим бу тьютор диэн бу хайыырын ис ис хоһоонун. Аха тьютор диэн буллаанна бу оҕоҕо арыаллааччы диэн буолар буйу. Биһиэхэ бу оскуолабытыгар арааһынай тобуннук талааннаах уһулуччу оҕолор кэлэллэр. Ону тьютор диэн буллаҕына бу эмиэ да класс салайааччытын курдук маны бэйэм бэйэм туспа класстааххын. Уонна бу оҕолоргон эн була көхтөөхтүк онно манна кытыннараҕын. Олимпиадалар да буоллун, арааһынай творческай тэрээһиннэр да буоллун. Туоннык биһи оҕолору бэйэлэрин дьоҕурдарын, талааннарын арыйалларыгар биһиги хирдээччи, арыллааччы диэн булабыт. Тыл өттүнэн эмэр тоһоҕус курдук гынан баран ити кэнники оннук арыллан кэлбит оҕо диэн баар буолар дуу? Холобур, хаҥа тоһуох кыбыстанньаҥын баай оҕо ити холобур инник түмсүүгэ киирэн. Бу биһиги бу тьютор үлэбит диэн оннук аха. Бу холобур хите арылла илик оҕолору маннык бэйэбит туохпутугар томон активпытыгар бэйэбит буонук оҕолор түмсүүлэригэр киллэрэн биһиги бу симик бэйэлэригэр маннык кистиһи дьа талааннарын биһи арыйа хатыр булахпыт ди биһи үлэбит үс хоһоно оннук. Бисен кибиэхэ баһаста ааккытын, холгутун этиэххит Мин атым Никонов Айхал. Мин атым Николай Виталина. Мин атым Матвей Фарчан. Мин атым Яковлев Кирилл. Лицейгер сахалыы эйгэни хайдах тэрийэҕитий? Биһиги лицейгэ бэйэбит президеннаахпыт, правительстволаахпыт, парламеннаахпыт уонна атын араас оҕо түмсүүлэрэ бааллар. Олор бары бииргэ тэрээһиннэри тэрийэбит. Ол тэрээһиннэр биһиэхэ наар сахалыы ааһаллар. Онно араас баал, күрэх, талаан күрэҕэ игин буолар. Барыта сахалыы. Бэһистэн 11 класстартан диэри биһиги оҕолору бөлөхтөрүнэн наардааммыт. Аҕыс аҕа уустарынан факультет тэрийбиппит. Уонна оннук курдук биһиги бэбэбитин, кыра балтыларбытын, бырааттарбытын сахалыы эйгэҕэ угуйабыт. Хүрбэ чыһылаҕа балаҕан ыйыгар биһиэхэ күн күнэ тэриллибитэ. Ол онно биһиэхэ араас биллиилээх дьон кэлэн бэйэтин үлэтин туһунан кэпсээбитэ уонна саха тылын туһунан сырдаппыта. Ол тэрээһин түмүгүнэн ыһыах буолар. Биһи республикабыт араас улуустарыттан оҕолору хомуйаммыт ыһыах тэрийэр буолуохпутун баҕарабыт хас сыл аайы. Ол онно буоллаҕына оҕолор сахалыы культурабытын көрөннөр тардыһар буолуохтара биһиэхэ дьаһаныыбыт уонна саха тылбытын үөрэтэн аҕалыахтара диибит. Сибэккиэн бу лицей үөрэнээччитин да эрдэххиттэн, устудьуон да эрдэххиттэн, бу билигин үлэһит да буола сылдьаҥҥын то оҕолор ортолоругар дьэ сахам тыла дьэ маһыдьар киһи буоллааҥ дии. Бу кэм кэрчик кэм иһигэр эн тугу көрдүҥ? Дьэ бу биһиги тугу гынарбытын билбэккэ сылдьар кэммитигэр хараҥаҕа тыкпыт сырдык кэриэтэ күн оҕо хамсааһына тобу наһаа үчүгэйдик күммүт күөрэйдэҕэ дии. Хэп биһиги холобура тугу гынарбытын билбэт, ол билбэппиттэн сылтаан ото били остуолу тэрийдэхпит дии. Аһаа, кэпсэтии оҕолору кытта тылбытын хайдах айаннара көһөбүй диэн. Ону ол кэпсэтииттэн хаҕалаан Намҥа тиийэн, төрөөбүт тыл түмэр түһүлгэтиттэн күн оҕо хамсааһынын лааҕыра тэриллэн, күн оҕо хамсааһына баар буолуутун суола наһаа дьикти, феноменальнай да диэххэ сөп курдук. Сөп, тоҕо этэргин буоттан биһиэхэ бу төлкөнү түстүүр түгэннэр диэ диэбит курдук. Холобура, ну, көрөммүн олус соһуйабын, уонна билигин холобура бу кэлэн олорон наһаа дьиксинэбин, эмиэ да үөрэбин, эмиэ даҕаны бу холобура олус элбэх үлэ оҥордохпут дии. Биһи оҕолор этиилэрин өйдөөммүт, кинилэри өйөөммүт, холобура биһиги манна бу оҕолору өйүүр дьон курдук сылдьаммыт, бу күн оҕо хамсааһына таххан, тэриллэн сылдьар диэхпин баҕарабын. Холобура мин бэйэбинэн да этэр буолуха, кыра сылдьаҥынан эдьүү баай курдук буолуохун баҕараҕын. Эдьиийин курдук кыраһыабай, убайын курдук өйдөөх диэн. Оннук курдук билигин кыра оҕолорбут биһиги улахан оҕолорбут үтүктэннэр, бу хахалыы хаҥарар га дьулуһан, кыһаллан, холобура, үөрэтиэхтэрэ хаҥарыахтара диэн эрэллээх. Хаамай бу биһиги ууруохтаах, болҕомтону ууруохтаах, кыһаллыахтаах уонна өйүөхтээх суолбут бу ыччаты, оҕону кэлэр кэскили дии саныыбын. Бэт тускунан кэпсиэххит дуо? Мин атым Саморцев Рома. Мин атым Дьячковская Лилия, онус гуманитарный класс. Мин атым Семенова Деняна, онус гуманитарный класс. Күн оҕо хамсааһына ханнык улуустары кэрийбитэ диэтэххитинэ, биһиги Аммаҕа, Чурапчыга, Уус Алдаҥҥа, Тааттаҕа, Мэҥэ Хаҥаласка, Намҥа, Кэбээйигэ, Үөһээ Дьааҥыга уонна Бүлүү бэлэхтэргэ сылдьыбыппыт. Биһиги ол айаннарбыт сыалбыт-соруга буолар маннык кыһалҕа баарын сырдатыы уонна кэлин улуустар бээлэрин истэригэр күн түмсүү буолан мустан, тэрийсэн, сахалыы эйгэни тэрийэллэрин дьулуһабыт дии курдук. Уонна бээлэрэ күннээҕи олохторугар бэйэ-бэйэлэрин кытта сахалыы хаҥаралларын хаҥаралларын гына отун сыал оҥостубутун. Оскуолаҕа үөрэнэ сырдахпына күн оҕолоро кэлбиттэрин көрөммүн наһаа сөхпүтүм. Тоҕо диэтэххэ күн оҕолоро мин саастыы оҕолор бэйэлэрэ түмсэннэр тэрээһин тэрийбиттэриттэн сөхпүтүм. Онно билигин республикатааҕы лицейгэ онус кылааска үөрэнэммин күн тэрээһиҥҥэ киирэммин саха тыла үүнэргэр, сайдаргар бэйэм кылааппын киллэрэрбиттэн олус үөрэбин, дьоллоохпун, киэн туттабын. Эһиги дьиэҕитигэр бырааттаргыт, балыс оҕолор сахалыы хаҥараллар дуу, нууччалыы дуу? Сахалыы хаҥарабыт. Аха. Онтон мин бырааттарым, балыстарым оһохтор, ол иһин мин туох диэн диэхпин баарабын. Алын сүһүөхтэр билигин оҕолор үксүн нууччалыы хаҥаралларын өйдөөн көрдүм. Ону хайдах көннөрү көһөбүй? Онтон сахалыы эйгэ тэрийиэххэ наада. Оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта кыбыстыбакка та сахалыы хаҥардыннар гына. Уонна кэпсэтии ыытыахха наада. Маннык саха буоларбытынан киэҥ туттуохтаахпыт уонна сахалыы хаҥарыахтаахпыт диэн. Мин бииргэ төрөөбүт бырааттаах балтым нуччалыы саҥараллар. Мультикарыннар нуччалыы саҥараллар. Ону дэриэбинэлэр тиийдэхпинэ тооку иҥин холбоһотубун уонна сахалыы эйгэ тэрийэ сатыыбын. Төһө истэллэри? Аха, үүт иин диэн хаҥара буолбуттара. Уже молоко диэбэттэр. Күнү күтэри тэҥҥэ Сырда! Кэрэ кэскили Нам улууһун кэрэ далбара Оксана Васильеваҕа саҕыллыбыт өйүк сардаҥалара оҕоттон оҕоҕо бэриллэн, саха саҕаҕар сандаарар эрэл кыымыгар кубулуйар. Бу кыымы төлөҥҥө кубулутуу хас биирдиибититтэн тутулуктаах. Оттон күн уотун бастакы күөдьүтээччи өрөспүүбүлүкэ инники кэскилэ уһаарыллан тахса турар лицей интэринээтигэр бэйэлэрэ оҕоттон оннук улахан атына суох көрүҥнээх эдэркээн учууталлар күн оҕолорун кытта тэҥҥэ сылдьан, оҕолор бэйэлэрин бэйэлэрэ үүннэнэн-тэһииннэнэн баралларын көҕүлүүр сыһыаны чочуйаллар. Клара Пантелеймоновна Романова бэйэтэ элбэх оҕолоох ийэ, күн олоҕунан олорбута үһүс сыла. Икки сүрбэ сыллаахха мин күһүҥҥэттэн үлэлии киирбитим. Онно оҕолор саҥа мустаннар күн диэн түмсүү тэриммит этилэр. Бэйэлэрэ актив баара, актив салайааччыта баара, онно буоллаҕына биир сүрүн сыаллаах этилэр оҕолор. Биһиги дьэ бу республика үрдүнэн тарҕанан хас оскуола аайы баар буолуохпутун биир санаалаах оҕолорбутун булуохтаахпыт диэн санаалаахтар, сыаллаахтар. Онно дьэ мин сүрүннээччинэн киирэн бараммын күһүҥҥэттэн ыла айан бөҕөтө буоллубут. Суолгутун искитин хайдах булуннугут? Улуустарга баһылыктарга хоруйдубут. Биһиги маннык сыаллаах-соруктаах тэриллэн эрэбит. Эһиги биһигини баһаалыста өйүөххүт да диэн. Оннук сурукпутун туппуттар кыаллар улуустар буоллаҕына, аха, чугас улуустар хайаатылар. Ыҥырдылар. Ыҥырдылар. Бэйэлэрэ айаммытын, айаммытын уйуннулар. Массыына булан биэрбит улуустар бааллар. Үрдээх улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Анараатах улуустарга биһини кытта үлэлэспит дьон бааллар. Ийэ тыл сүрүннээччилэрэ уонна уопсайынан үөрэхэрии үлэһиттэрэ. Кинилэр оскуола дириэктэрдэрэ өйөөтүлэр уонна биһигини бэйэлэрэ ыҥыран киирэн бардылар, сотору буолаат. Иккис сылбытыгар буоллаҕына, биһиги бу маннык сыаллаах, маннык сахалыы тылы оҕолорго тарҕатан, бэйэбит төрөөбүт тылбытынан наһаа үчүгэй эйгэ тэрийэр сыаллаах оҕолору баһаалыста өйөөн диэн Барҕары национальнай фондаҕа хоруйдубут. Сурук. Кинилэр өйөөтүлэр онно биһиги эһиги айаҥҥытын бартын уйунабыт диэтилэр. Инне гынаммыт дьэ үөрэммит былырыын эмиэ айаннаатыбыт, наһаа үчүгэйдик сырыттыбыт. Оҕолорбут итинник айаҥҥа наһаа сайдаллар, бэйэлэригэр олус улахан эппиэтинэс сүгэһэр сүгэһэр диэн буода миссия курдук ылыналлар сөп. Онно буллаҕына Туора ытык иһэ толоро сылдьар курдуктар да. Уонна наһаа үчүгэйдик арыллан олох дьаҥха атын дьон буолан кэллэ. Улааталлар, олоххо көрүүлэрэ маннык саҥа өрүттэрэ арыллар. Аны бэйэлэрин бу улуустарыгар бараллар үксүн оҕолор. Онно улаана бу кинилэр ол улуустан биһиэхэ үөрэнэ кэллэхтэрэ дии. Уонна дойдуларыгар тиийэннэр дьэ биһиги күн буолуоххайын, бу биһиги оскуолабытыгар манныгы тэрийиэххэйин, оҕолор бары көхтөөх буолуоххайын, тылбыт туһугар кыһаллыаххайын диэн саҥалаах иҥэлээх тиийэллэр. Биһиэхэ выпускниктарбыт кэлэ сылдьаннар этэллэр. Биһиги оскуолабыт иһигэр кылааһынан уонна профилинэн эрэ билсибит эбиппит, атын профиль оҕолорун билбэххэ хаалбыт эбиппит диэннэр. Ону биһиги истэммит маннык бэйэлэригэр туспа холобура хас биирдии кылаас киирэр хамаандата. Коммунарскай сбордарга били хамаанда хас биирдии кылаастан баар буолааччылар дии оҕолор. Чэ бу биһи оскуолабытыгар бэһис кылаастан 11 кылааска диэри үөрэнэллэр. Ол оҕолору барыларын буккуйан аҕыс хамаандаҕа үллэрдибит. Ону ол биирдэ түүн коммунарскай сбор оҥороммут оскуолабытыгар тэрээһин ыытабыт түүн устата. Аха. Онно дьоҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһиэхтээхтэр. Улата кыра улахан оҕолор уйун бартын буккуйан. Буккуйан. Уонна улахан оҕолортон кыра оҕолор бу сахалыы саҥарар култуураны тутан хаалыахтаахтар дии. Сүрүн сыала. Уонна ол оннук гынан бараммыт биһиги биир эрэ түүн устата ыыппаппыт. Сыл устата араас тэрээһиннэри бу факультеттарынан ди ыытыахтаахпыт. Факультеттары биһиги аҕыс аҕа ууһун аатын иҥэрдибит. Бу холобурунан холобура оскуолалар бары маннык даҕаны гынан көрүөхпүтүн сөп билигин. Биһиги бу үлэбит саҥа саҕаланна, ол иһин хайдах барарын биһиги билбэппит, оҕолор истэриттэн тахсар диэн. Аха. Онтон атын оскуолалар бу маннык курдугу хаба тардан ылан бэйэҕитигэр ыыта туруоххутун эмиэ сөп. Оччоҕуна холобура хайа оскуолаҕа хайдах барарын тэҥнээн да көрөхпүтүн сөп, бэйэ-бэйэбитин кытта опыт атастаһыахпытын сөп. Наһаа үчүгэй интэриэһинэй буолуоҕа. Сонун хайысхалар элбэхтэр. Чэ, маннык эттэххэ, бу күн түмсүү оҕолорун холобурдарынан даҕаны кэпсээтэххэ элбэх. Холобура, Өктөм оскуолатыгар аан маҥнай манна күн тэрээһинигэр кэлэ сылдьыбыт оҕолор тиийэн бараннар төрөппүт комитетыгар уонна директорга киирэ сылдьыбыттар. Уонна булаан эппиттэр, биһиги олус сахалыы эйгэни тэрийиэхпитин баҕарабыт. Ол сахалыы эйгэ тэрийэргэ биһиэхэ сахалыы таҥаспыт тиийбэт эбит. Атын оскуолалар бары сахалыы таҥастаахтар. Ону наһаа үчүгэйдик кэтэллэр. Биһиги буллаҕына делегациябытынан тиийдэхпитинэ, оскуола форматынан тиийэбиттин. Аха. Биһи эмиэ сахалыы таҥастаах тиийиэхпит этэ диэннэр наһаа үчүгэйдик тыл эппиттэр. Төрөппүт мунньаҕарына директорга киирэннэр. Ону төрөппүттэрэ даҕаны директор даҕаны наһаа соһуйа истибиттэр уонна оҕолору өйөөбүттэр. Онтон ыла понедельник күн оскуола барыта, үлэһиттэр бары остолобуой астааччылартан саҕалаан директорга тиийэ бука бары сахалыы таҥнабыт диэн кэпсээбиттэрэ. Оннук сахалыы эйгэ тэрийбиттэрэ. Ой оскуолата Хаҥалас улууһун оскуолаларын барытын уонна өссө Дьокуускай оскуолаларын, сахалыы оскуолаларын ыҥыран быйыл үһүс төгүлүн ол коммунарскай сбор диэни тэрийэр. Оҕолор бэйэлэрэ, бэйэлэрин баҕа санааларынан. Ол гынан баран, ону биһиги били маннык оҕолору истэриттэн бэйэтэ наһаа үчүгэйдик чэпчэки баайытык тахсарын гына курдук буоларын кэтэһэ сылдьабыт. Бэйэбитигэр эппиэтинэс ылынан кэбистэхпитинэ аны биһиги эбээһинэс буолан хаалыа диэммин, холобура мин бэйэлэр оҕолор истэриттэн таҕыстын гына баҕараммын ону кэтиибин манныыбын. Сахалыы контент устар оҕолор элбээбиттэр. Ол сахалыы контент устар оҕолорго холобура холобур көрдөрүөхпүтүн наада буолуо дьаһанныыбын. Холонуулар бааллар. Холобура барҕарыы конференцияҕа биһини Юрий Борисов режиссер, Камахана студия салайааччыта. Биһиги күн оҕолоругар күн оҕолорун кытта тэттик киинэ устубуттара. Биһиэхэ манна оскуолабытыгар биир күн наһаа үчүгэй тигинэччи үлэ барбыта. Уонна наһаа үчүгэй 5 мүнүүтэлээх тэттик киинэ буолан тахсыбыта. Билиҥҥи кэмҥэ сахалыы эйгэни тэрийии бу биһиги иитээччилэр нууччалыы эттэххэ воспитательный отдел сүрүн сыалбыт буолла. Ол иһин буоллаҕына учууталларга диэхпин баҕарабын бу маннык түмсүүнү хас оскуола аайы тэрийиэхэйин, бэһи биһиэхэ тахсын, биһи аһаҕаспыт, хас биирдии оскуоланы кытта үлэлэһиэхпитин баҕарабыт, бары бииргэ түмсэн үлэлиэхэйин диэхпин баҕарабын. Биһиги сэбиэскэй кэмҥэ улааппыт дьон биһигини хомсомуол ииппитэ, хомсомуол угуйар сулус буолбута диэн киэн туттунуулаахтык этэр эбит буоллахпытына, саҥа кэм сахалара биһиги күн уотун бэйэбит сахпыппыт диэбитинэн олох киин түһүлгэтигэр кэлэр, ситэр-хотор кыахтаахтар. Кинилэр бэйэлэрин кэмнэрин кытта өйдөһөр, омук иннигэр үөскүүр ыҥырыыларга харданы булар кыахтаах буолуохтара диэн эрэниэххэ. Биһиги аҕа дьону ытыктаан туран уопсастыба хамсааһыныгар бэйэбит кыттан барар кэммит кэллэ дии саныыбын. Онон оскуола үөрэнээччилэрэ уонна ыччат дьон күн хамсааһын көхтөөх кыттааччылара буолуҥ диэн ыҥырабын. Биһиги санаабытыгар саха тылын кыһалҕатын быһаарыыта хас биирдии киһиттэн тутулуктаах. Тох барыта бэйэбититтэн саҕаланар. Киһи бэйэтин билэр буоллаҕынан ордук күүстээх буолар. Биһиги саха тылбыт сайдан иһэрин тухары саха омуга сүппэт, ону биһиги сайыннарар кыахтаахпыт. Биһиги саха омугун инникитэ буолабыт. Биһиги сахалыы эрэ аҥаардахпытына бырааттарбыт, оҕолорбут, сиэннэрбит сахалыы аҥарыахтара. Саха буолан сандаарыҥы, киһи буолан